Tervetulemas Google Classroom-koolitusele. Koolituse esimeses osas vaatame, kuidas luua uut klassi, kuidas lisada õpilasi ja kuidas lisada õppematerjale ja testi. Ja teine osa on õpilase vaade. Keskendume sellele, et mida õpilane näeb. Siis õpilasena mina teen need ülesandeid, mis õpetaja lisas. Ja kolmandas osas läheme tagasi õpilase vaatele ja keskendume hindamisele. Nii, alustame, et loome uue klassi, Create Class. Anname sellele nime. Need lahtrid võivad tühjaks jääda. Nii, meie klass on loodud, seda pilti saab ka muuta. Mul on üks ilus pilt, mida ma tahan siia paigutada. Vaat selline pildike. Neli jaotist, viimased uudised, viimased postitused, klassitöö, õpilased, inimesed ja siis hinded. Keskendume praegu siin esilehel. Siia jõuavad kõik postitused või näiteks kui te lisate materjali, küsimused, testi, viktoriini, kõik need asjad jõuavad siia, siis teie õpilased saavad kõiki neid näha. Või kui teile on midagi jagada lastega, siis te saate siia kirjutada. Et te võite kirjutada siia, lisada dokumenti Google Drive'ist, arvutist, linkina või YouTube'i. Siis edasi. Google Meet. Kui ma praegu genereerin linki, link on genereeritud, seda võib kopeerida ja õpilastele eraldi saata, aga pole vaja. Ja ma siis teises osas te näete, miks. Kõigepealt, mis peab tegema, siis seda linki genereerima ja las see jääb siia. Okei. Nüüd. Kuidas lisada õpilase teie klassile? Tegelikult õpilasi saab lisada kolmel viisil. Vabandust, et vaadake, et te oleksite sisse logitud kooli kontoga. Okei, õpilasi saab lisada siit. Et te võite siis linki kopeerida või näide, kui te tahate lisada õpilast, kellel on Google konto, siis lihtsalt sisestage tema nimi. Näiteks Juku, meil on kaks Jukud või Peeter, siis te saate Peeterit kutsuda. Tarmo. Arvatavasti meie koolis Tarmot ei ole. Nii, saab siis meiliga kutsuda või linkiga. Kopeeri link ja siis kui ma sisestan selle linki siia, ma olen siin sisse logitud õpilasena. Siis mul tuleb selline pilt ette, et Join Class. See on siis selline võimalus. Ja kolmas võimalus on siis koodiga. Ma kopeerin selle koodi vahemallu. Ja siis kui ma olen õpilasena sisse logitud, siis ma võin koodi siia panna, koodi siia sisestada ja liituda. Okei, mina liitun siis koodiga. Nii, olen sisse loginud nüüd õpilasena ja see on mul tühi sellepärast, et õpetaja ei ole midagi lisanud, aga mina näen seda join-nuppu. Et kui, ja õpetaja näeb seda join-nuppu, et kui tunni, kohe siis ma demonstreerin teile. Google Meet Lesson 21. november näiteks
kell 9. Ja siis ma postitan. Kusjuures postimise võimalused on sellised, et te võite siis kohe postida, võite näiteks edasi lükata. Siin võib valida, millel täpselt te tahate seda postitatud. Okei, aga ma postitan praegu. Nii, lähen siis tagasi siia. Ja olen õpilane. Uuendan, värskendan. Ja siis õpilane näeb, et Google Meet tund, kellaaeg, kuupäev ja siis ühised. Lihtsalt kliki selle joini peale. Okei, lähme tagasi siis õpetaja vaadesse. Ja vaatame, mida saab lisada siit. Siit saab lisada mitu asja. Kõigepealt on soovitatav lisada jaotised. Näiteks sissejuhatus, introduction. Siis näiteks peatükk 1, unit 1. Ja peatükk 2, unit 2. Neid saab õigesse järjekorda siis toistada. Nii, jaotised on siis lisatud. Õpilane seda ei näe, seepärast, et need on tühjad. Nii, siis ma lisan materjali. Näiteks ma tahan lisada kursuse sisu. Lisada saab Google Drive'ist, arvutist, linkina või YouTube'is või hoopis te võite uut dokumenti luua. Mul on kursuse sisu arvutis, siis ma lisan arvutist. Lisatud. Aga üks hetk, kuhu ma lisasin. Vaadake, mina tahtsin tegelikult seda lisada siia introductioni alla. Ma võin seda redigeerida, edit, siit ma valin, kuhu ma lisan ja salvestan. Nüüd ma lähen siia tagasi, uuendan ja õpilane näeb, mis on postitatud. Siis saab postitada küsimust. Näiteks, what is your favorite pasta, mis on sinu lemmikaja viide. Lühike vastus, kõik õpilased ja ma tahan seda hinnata. Ja mina hindan siis ühe punktiga ainult. Ühe punktiga, siis tähtpäev on homme ja panen selle siis unit 1 alla. Ja õpilased saavad siis teine teisele vastata, aga nad ei saa oma vastust redigeerida. Nii, siis ma küsin. Ja see ilusasti ilmub siia. Veel siis saab lisada quizi, viktoriini, testi. Nii, näitan. Quiz assignment. Näiteks mind huvitavad Euroopa Liidu pealinna. Siis pealkirjaks ongi Euroopa Liid capitals, mida on inglise keel. Siia võib please complete this quiz. Ja vaadake, mis siin juhtus. Google Classroom lõi uue viktoriini nimega Blank Quiz, tühi viktoriin. Enne kui me siia jõuame, arge unustage, et te peate andma pointe. No, muidu või väikimisi võib 100 siis jääda. Ja näiteks, kui on teil 3 küsimust või 5 küsimust, siis võib 3-5 panna. Okei, mina panen siis 3. Ja see on siis homseks. Või 23. Ja lisan selle unit 1 alla. Nii.
nüüd lähme siis kviisi juurde. Sest see on siis blank, tühi. Me peame seda nüüd küsimustega täitma. Okei. Okay. Mina soovitan siis vahetada nime. Aha. Nii, esimese küsimus on siis näiteks What is the capital of Sweden? Stockholm, Helsinki, Tallinn. Ja peab arvutile ütlema, mis on õige vastus. Vajutage siia vastuste vaade. Valige siis õige vastus, Stockholm. Ja mitu punkti tahate selle eest anda? Näiteks üks punkt. Valmis. Kohustuslik. Veel üks küsimus. Näiteks avatud küsimus. Capital of Norway. Nii. Oslo. Ja kõik teised vastused on valed. Ja mitu punkti? No näiteks kaks punkti. Valmis. Okei. Okay. Siis kolm punkti ja ongi kõik, assign. Kus juures te võite vaadata, siin on Meet, Google Calendar and Class Drive Folder, Classwork jalla. Need on nagu kiirlingid, et kui te tahate teha koheselt videotundi, siis lihtsalt vaadatagi siia. Võib vaadata, mis kalendris toimub. Ja vajutades Class Drive Folder, te saate siis online Google Drive'is vaadake. Google automaatselt lõi kausta nimega English Class Grade 6A. Ja kõik failid, mis te laadite ülesse, kõik kviisid, viktoriinid, need kõik ilmuvad siia. Ja teil on ligipääs siis igast arvutist. Nii, mis veel saab siis teha? Tavaline assignment, test. Kujutame ette, et tahate, et te õpilased kirjutaksid essay. Siia siis essay. Siin on siis juhised. Võib lisada näiteks videod, et õpilased vaatavad videot ja kirjutavad essay. Või õpilased midagi loevad ja kirjutavad essay. Saab siis lisada Google Drive'ist, arvutist ja nii edasi. Siis mitu punkti? No, 15. Millal? No jälle paneme siis homse kuupäeva. Ja paneme see unit 2 alla. Ongi kõik. Nii, lähme siis siia striimi alla. Vaadake, kõik uudised, kõik postitused ilmusid siia. Essay, quiz, küsimus, materjal ja meeting. Nüüd lähme õpilase juurde ja vaatame, mis õpilane näeb. Ma teen refreshi. Siis õpilane näebki kõik need ülesanned. Mina õpilasena hakkan need tegema. Seda ma ei tee, see on lihtsalt materjal. Vastan sellele küsimusele. Siis walking in the park. Ja kindlasti peab seda ära saatma. Turn in. Nii. Korras. Ja nüüd ma võin lisada kommentaare. Näiteks. Tegelikult siin on kaks võimalust. Mina võin privaatselt õpetajaga rääkima. Või ma võin saata sõnumit, mis terve klass saab lugeda. Jah, sarkasm. What an interesting question. Nii, ja siis saata. Lähme siis tagasi. Üks ülesanne on tehtud. Siis ma pean teda kviisi tegema. Please complete this quiz.
Nii. Siin on kaks küsimust, näiteks Capital of Sweden, ma ei tea, ma siis teen vea, Helsinki, ja siia kirjutan Oslo. Ja saadan ära. Ja võin tulemust vaadata, et õige vastus on Stockholm ja see on õige vastus. Nii. Läheme siis tagasi. Ja essee. Võimalik on saada 15 punkti. Siin peaksid olema jõgised. Võib-olla video. Ja nüüd mul on mitu võimalust. Ma võin seda esseed kirjutada online Google Drive'is. Ma võin seda teha Wordis või minu essee võib olla kuskil muuel lehel ja siis ma lisan linki. Need kolm, et siis lisada juba valmis tööd. Või ma võin luua tekstidokumenti, kui on teksti essee. Võib-olla õpetaja tahab midagi, näiteks esitlust, siis ma võin esitlust luua ja nii edasi. Ütleme, et mina tahan nullist kirjutada oma esseid. Vajutan New Doc. Ja siis Google kohe loob dokumendi. Dokument on loodud, aga see on tühi. Seda peab tähtedega täitma. Nii. Täidan tähtedega. This is my essay. Mis on tähtis, peab siis kindlasti klikkima vajutama turn in. Okei, turn in. Nii. Tehtud. Siin on kõik on halliks muudetud, seepärast, et kõik on tehtud. Siis lähme tagasi ja mis õpetaja näeb. Grades. Nii. Kolm ülesannet. Ja hakkame siis hindama. Esimene ülesanne oli What's your favorite pasta? Küsimus. Mille eest võis saada ühe punkti? Vajutan siia peale. Siin on õpilase vastus. Volkiline park. Nii, vastatud. Siis ma panen ühe punkti talle. Valmis. Ja nüüd ma tagastan talle. Õpilane saab siis oma tulemusi näha. No võib kirjutada, et näiteks hästi tehtud. Nii, saada tagasi. Üks on valmis. Siis see oli quiz. Vaadake, hinded võib importida. Vajutage siis nupule import ja automaatselt kaks kolmest, seepärast, et see jugu üks oli valesti vastatud, teine oli õieti vastatud, siis kaks kolmest. Nii, ja siis return. Siia võib ka panna well done. Korras tagastatud. Ja viimane on siis, näete, siin on näha üks ühest, kaks kolmest ja essee. Teeme selle dokumenti lahti. Siin on tema esse, et me loeme selle, hindame ja anname talle hinnad. Näiteks 12. Saab midagi lisada, aga see on siis privaatne kommentaar ja ainult õpilaneste näeb. Nii, seda peab postitama ja siis return. Nüüd on kõik tööd hinnatud. Kõik tööd on hinnatud, siis vaatame, mis näeb õpilane. View your work.
σύστημα να απομαχείτε. Μαλό τα να τσέλεστ κόλλη του σε στολή τελκάσουμ, τέναν κούλα μας, τέναν βάτα μας.